In terms Uyaphila ngiyokwesaba ntoni na? Gogoyi uJesu wami. Gogoyi. Mother, mamuka sei? Hayi, sabona mkhwenya. Zviri sei sei? Hayi ngiyaphila umuntu sasesingcolise ngesitshebo lesi. Mati? So yazi ubaba wabuya lesitshebo lapha awobho manje mina ifridge yami hayi ayidumi ayiqanda ayenzi bengicela bakithi bandla ungibhekelele. Alright, hayi it's okay. Ndokuisira. Ah ngandlala Hayi, yangu ngisaziyazi ukuthi inofreezisa manje. ulomusa. Yangu Ngandlala inofreezisa ngisazi nguva bakithi diki diki zvinenge mkhwenya. yatooma ipapapo. Hayi ngiyabonga bakithi. Alright, it's okay. Mana ngiye Mama church. kaisa mapisi kautoti. Ngozi yangu inoomesa manje. Hayi hayi covered. Oh, hayi, it's okay. Ungakhathazeki. Mkhwenyana. Ah, mother, Ah. maswera here mother. Hayi hayi siyatshona Taswera, bakithi. taswera. Baba ndanda kuda kutobuda ndakuzunza kuti mother vari kupi. Ngibele lakhi phela ngatsho bengicela bakithi isithebo. Wo isisheva, mira ndikutorere ndanda kuda kutoenda Isishebo kubhora. Ah, isusu here. Oh, Ndikutorere. samoya wami. Isishebo. Ipapa ndanda kuda kutoenda kubhora ndikati mother. Oh, ayi bengicela like esami. Wo aisiri problem mayana here. Hayi maphepha bekafanana he. Wanditorera kana sishebo mumba Ndiyo yega yanga ingori mufriji. Eh? Ndiyo iphepha bhekeni. Nginike wena ngithi so wena uyakwazi ukuthi isithebo sami singanani. Hayi lokho songiphathela khona phela. Ah, ndikuti Ma ndiyo phepha bheki yenyu iyi mother. Hayi mkhonyana ngikunike iphepha bheke lesithebo esiningi yazi ngivele church ngihappy Oh, aiwa pepa ndanga irinyo yaoma nechando ikaoma nyama inodi handi beef Hayi inooma. hayi hayi isithebo sami asingeke sithi singaka siwome size sibe ngaka. So uyandelela phela bamba oh lesi ngesakho ngithi mina ngicela ungiphathele esami. Timbodzokera mumba kani chikwe. Sorry nkazana isithebo esitheke Baby, isithebo siningi kakhulu. Chikwe iwo dzungu ndereiko iwewe dzungu ndereiko. Sokumtshela Chikwe chekuita sekwe. yangisithini Ayo ndiri kuti mother ndakangana ngithenge nge-$20 mkhonyana wami vele nje khona lapha ngifunda kuvuka idlozi. Ngicela lengiphathela-ke leso siphekiweyo ngoba isithebo sami ngiyabonga ukumphekela bantu. Sabona nkazana yele phuma phandle ngicela sorry, ungiphathele mother, sami isithebo. Hayi Paitika akukho sorry. mistake. Angimfuni sir angidli sorry endlini yami. Angithembi Ndinoona ngosori. ndiri kuti paitika mistake. Atabika Angimudli umistake mkhonyana. Kade angizwisisi. Ngicela ungene endlini ungiphathe isithebo sami. Kwatwa Nkazana buya lo mpika lo wesithebo osiphekileyo. Simple. Yatopera nyama yacho. Angizwanga. Aibika Idla nemistake. isithebo sami. Imi abika nemistake asingazivi saka Liyakwazi ndazomuudza nyama ngapha yacho. likwazi lokuthi inyama yani selilala lipheka isithebo sami. Sorry ma. Hayi angishilo njalo ngathi angimudli sorry. Uzangibona-ke mkhonyana nami ukuthi namhlanje nginjani. Into ezacela ukuthi ungenzele manje ukuthi ungenele endlini yakho lapha ungithathele imali uyongithengela isishebo sami se-$20 ungidlele lokhu. Angitsho phela uqedise lokhu angifuni ukukhuluma. Nje ukuvuka amadlozi angifuni nje. Awusoke ukwazi ukungigqakezela. Ngicela uyongithengela isishebo sami se-$20. Baby chiya ne two pieces dziya dzasara dziya. Yalo. Phela ungizwa ukuthi ngithini wena. Baby Ngithe mina chiya ne two pieces dziya ngaze dzasara dziya. ngadelelwa. Zwanini lapha. Ngicela ngithengele isishebo sami se-$20. Ngapha abantu kuhlanya bani lokho? Songijwayela kabi lapha.